Where's your nose? Head. Balik-balik ka, head. Eyes. Eyes. Ear. Ear mo. Very good. About mouth. Mouth. Very good. Nose. Nose. Cheek. Yummy. Paano tumawa ang dalaga? Ha, ha, ha. Chick, chick, chick. Nak, nak, nak. Sound of letter A. Sound letter of B. Very good. Sound of tuko. Sound of cat. Sound of snake. Sound of dog. Sound of tuko. Tatlo pala yung tawag. Tuko, tuko, tuko. Isa lang. Tuko. Sound of tuko. Very good, baby ko. Sound of A. A. Uy. Nagpapakute. Nagpapakute si Ayela. Sino tatay mo? Tawagin mo nga si Dada. Tawagin mo si Dada. Dada. Sino lolo mo? Tawag lolo Awing. Lolo. Awing. Tita. Tita, tita. Tawag mo si Tita Aileen. Ikaw, Tita. Aileen. Uy. Antok na bibi ko. Tita. No. Don't touch my ear. Don't touch my ear. Bantut. Tita. Tita. Count tayo, count. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. O, sing-sing naman tayo. Easy, easy, yes, dada. Eating sugar, no, dada. Telling lie, no, dada. Open your mouth. Ano tayo? Ano tayo? Sing tayo. A. B. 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 C. Dali na. C. Nanonood si auntie, oh. Auntie Tita, I miss you. Dali na. Ana. Sound of tuko. Tuko, tuko, tuko. Ang baho ng aray, nak. Uy, nanonood si auntie, oh. Dali na. Na, mamaak na ba ka? Ante, mamaak na ba si ante? Hindi na, nak. Uy, nanonood si auntie, oh. Kiss mami. Kiss mami, nak. Away ako, isi. Kiss mami. Kiss. Ginaya ako. Kiss mami, nak. Kiss mami. Kiss mami, si. Kiss. Dramatic. Wala ka naman luha. Kiss mami, nak. Kiss. Nari ka. Hindi mo nalap si mami, aray? Hindi mo nalap si mami? Na, bahala. Hindi mo na pala lap si mami, okay?